Diddordeb yn ochr ddeheuol y prif gylch wrth i ni edrych ar yr adran ec, a fel y gwelwch chi, mae'r rhubanau a'r cerdiau wedi i dosbarthu. Yr un goch yn mynd i Meijem the Ringmaster. Yn cael ei arwen gan Carl Costello, a Carl Costello hefyd yw'r perchennog. Yn dod o'r march Mocroft the Master a gallan o'r gaseg Riverbank Daniel. A wy'n credu bod ni'n nabod y Lady Smart a'r ffrog hir? Ie, yeah, na merged fyna, wrth i gwaith, yn yn ffrogi. Dy ffrogi? Ie, yeah, ffrogi. Oedd hi'n poeni bod hi ffrogi, mynd i fod i bost bore yma. Mlaen yn ffrogi. Ni'n fan o'r maxi dresses, cofio. Union. Breezy. Yn ail. Glyn Coch Master. Yn eiddo i Shane Rogers.